Alis nilang. Patay! Op. Bawi, bawi, bawi. Patay! Bola niya na yan! Patay! Ano? Wala! Wala! Uy! Ball! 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 Alis nilang. Ball! Bang! Bang! 1 to 10 lang. Ito naka ano, safety ano, pagbagay ano. Diba? Wala! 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 Patay! Hop! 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 Wala, wala. Wala, umpisa pa lang, pre. Bago magalit yung kalaban natin, guys. Time out! Kaya na pinapanood na ng mga tropang driver, oh! Depensa! Ayun na! Uy! Ay! Mabuti, mabilis! Naka-safety yan, eh! Ulo! Rebound! Tutok! Oh, tutok! Ay! Panatan mo na! Sinabi, ay! Yun na! Ay! Duya mo, duya mo! Foul daw, foul! Bigyan mo na! Pakaya, pakaya! Oh! Trabiling, trabiling! Rebound! Time out! Siyempre ha, wala, ano uli? Oh! Depensa! Bola niya na yan! Patay! Ano? Wala! Wala! Uy! Depensa lang para lumamang ka! Hindi ko alam! Style yata niya yun eh! Pwede yung counted dapat ano eh! Bola niya yan! Rebound! Saksak price, jackhammer! Boom! Patay! Ay, sayang! Oh! Pataya ka! Bay, bigay, bay! Bay, bigay! Uy! Uy! Bay! Bay, relax ka lang! Ano ito kayo katot? Parang si Bay ba? Ano to? Alis nilang! Patay! Hop! Bawi! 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 Ulo! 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 Tama! Ulo! Ride! Pre! Pre! Ulo! Mayabang! Pre, relax ka lang pre. Sininong nakikita mo nag-aawat. Mayabang ka! Sorry, sorry! Mayabang ka! Mayabang! Oh, go, go. Rebound! Gago. Patay! Bawi! Defense shoot ka lang, huwag ka mabikon! Yeah! Hello! Hello! Para kawawa yung bata namin, Jake! Bawal yan! Bawal yan! Ba't ganun? Sinabi ka na, parang na. Oh. Good! Ah! Allah! Allah! Ay! Yun eh! Ah! Bang! All three, all three.
Yan naman sabi mo yan. Pre, kabisa. Isa. Kainin na kita. Tatalan na si Baby Doggy, anak ka na. May props. Ay, Cortez. Ayos Ano, na. patayin mo na yung bata mo, basta tambayan. Wala na, humingi ka na sa puwet. Nagawa niya. Agawin daw si Carol. Para magpinga ka sa mata, pre. Ayun o. Mike Cortez yan. Ay. Naka-high socks yan. Ayan na. Mayabang ka, ha? Sige. Hindi. Foul, foul, foul! Bala! 4-3 ha, 4-3. 4-3, lamang isa si Atan. Anis nilang. Foul. Ano, pinakita ka? Ano, higagit na. Dito na si Tibar. Bakbakan nyo. Dito na si Tibar. Bang! Karyada. Bang! Bang! Lamang isa siya. 5-4, lamang isa bay. Oh, Sapakay mo sa mga pasada. Sapakay mo sa mga. wag bad. Wag yun. Sasampalin. Batay! Namumutla na si Bang! Bang! Ang ina na ka. 7-6. Bang! Bang! Pagod na. Nauubat na. Naubos na yung kulit. Time out, time out. Time out. Time out. Makampi oh. Makampi oh. Yung nakatrawa pa. Mamadali pa. Bugang pre, buga mo sila. Ano? Wala na, ayaw na yata. Surrender na yata kalaban mo, bay. Surrender na kalaban mo. Ayaw na niya. Wala na. Ayaw ba? Ano? Ayaw na. Hindi kinaya si Atan, pre. Wala na. Parang naman na stamina ng manok namin, pre. Lamang kayo sa pre, 7-6. Stamina, puta. Kaya ba? Wala lang, mayabang ka. Relax. Lakas mo din. Anis nilang! Ulo! Foul, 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 foul! Foul! Hey! Oh! Ah! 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 Double! Wala, wala, wala! Wala, wala! Depensa pa rin siya. Ina! Ay! Ay! Rebound! Ah! Oh! Oh! Ah! Jammer! Ah! Wala! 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 Ah! Wala rin! Wala! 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 Ah! Bang! Ano yung score? Ano yung score? Paano ka naman? Wala na! Wala na! Aray ko po! Dahil manok namin, pre. Pasensya na, pre. Naganda ako, te. Wala na kayo nung babetrasin? Bago ata ako. Concrete till 500, binigay ko dito, pre. Wala na. Ang ina po tayo. Hindi ka lang mga dalang manok. Ano? Dalawang daya pa. Panen, panen.
Wag. Bad yun, pre, wag, pre. Wala, pre. Laro lang, pre. Laro lang, laro. Asuwi mo! Patay! Rebound! Good! Oh! Ay! Labas, labas! Labas! Labas, labas! Foul, foul, foul! Boom! Ano? Next na siyatan. Hindi mo bro yung foul. Ano? 8-6 daw, 8-6. Di, kaya nga eh. Tama yung manok namin. Wala na. Sayang ang bumpers. Isip mo lang. Vlogger ka yan. Ngayon alam yung hapdi. Isip mo lang yan. Pare, puro kalmot na to. Wala na. Nalobat na. Oo. Ito no? Kondisyon. 8-6 pa lang. Dalawa pa, dalawa pa. 8-6 pa. Game. Dalawa na lang pre, dalawa. Rebound! Ha! Ay! Ay! Uy! Ah! Bah! Sabay, sabay. Uy. Alas, alas. Ulas! Ay, 9-6 lamang sinatan. Ayaw mo mayag eh. 9-6. Last one, last one. Wala na si Pulpul. Be, gilid be. Umirik yung manok namin, pre. Umirik yung pitbull namin. Foul, foul. Foul, foul, pre, foul. Foul. Rebound. Patay! Bang! Laro pa ba yan, pre? May player pa rin. Ayun. Yan, ano sabi mo sa laban yun, Nathan? Galing. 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 Tama, pre. Tama kami. Puro lipstick. Mabila ka. Tama sa akin! Bang!